Lah, ada lampu pikir lain. Nén-nén ring tengah ngalas rauh. Wah, nén-nén. Tunggu aja pada orang nén-nén kéné dekat. Nyén lenda-lendi teka saget, Bu. Oh, wah, masa kéné tiga-tiga unin-unin orang. Ratu lanang-lanang sareng tiga, sira Ratu niki celapan-celapan mriki. Ah, tiang celapan-celapan dini ulian ida celimpang-celimpang. Ah. Titiang nénten wénten celimpang-celimpang. Titiang nak celantung-celantung. Celantung-celantung. Eh, né sasé nawang, né sasé nawang, né kan lah barasé si tengahnya né, Rai. Barang apa nih? Oh, lu bisa lonceng-lonceng gitu. Aduh, barangnya sih. Ini barang second dia tadi. Aduh, Ratu, pepatuh potong tiang sing cocok ajak beli. Apa aja paluang ke kéné, amun ke kéné patuh potong né. Sing yén bubuk peteng-peteng sing perlu meli spring bed. Kéngkén. Bekenyot-kenyot. Sing alih, ijak spring bed ké jak adep pun sing adep apa-apa né. Adi bungut yang isi lelong. Adi kéto bungut-bungut nyén né. Nyén orang yang bungut-bungut. Eh, Nyai uling ija nih. Uli ditu busan mai. Uli Gianyar to. Si? Uli ija nih. Uli jumah. Aduh. Eh, lo. Cina es, kan Cina. Yé, yén bedah, yang meli és di depan, yén nyawa belanja, lén lo. Apa orang? Bubuk meli és toké. Mana mau pahit? Nah, lén bahasané. Aduh, udah saling walek, tolong dong, tolong. Badeng kéné cewek-cewek cantik, masa tidak ingin kau rayu? Terus, rayu nah, rayu nah. CEO nih. Bukan CEO. Ci nagih rayunan, rayunan. CEO, CEO. Kurang lama. Rayunan. Dia bukan CEO, dia sekretarisku, aku ownernya, kau mau apa? Nah, oh. Aku nggak berani sama kamu, walaupun kamu ownernya, ownernya kok melendung. Dalam melendung. Eh, kau yang paling landung, tolong, tolong rayu aku. Rayu, pada Jil. Tumben jani ada nak luh nagih rayu, coba. Mana awak sing makita rayu? Iya, cara pidané nak luh-luh tuh sing bani nagih rayu, jani né galakné luh. Mana salah tilik awak? Apa? Galakan di lu ada. Wah, wih, lompat bolong lagi malu. Gin, soci malu bercanda. Hah? Belakang kertas, nyén sujatiné anak ini. Jak kertas tuh, kertas tuh. Tadi asa bungut kertas. Nah, Adi, Adi tapi Adi Déwa. Wiratu, inggih titiang beli-beli agung. Jaman jani nak tutup kuin, gén do betélé-télé. Sayuwakti kayun do agung napi? Pang sing nyén beli weruh niku. Kok tak weruh ring anak. Sujatiné Déwa. Ah. Mara makenal. Makenal. Sing misi, sing misi ngerayu, to the point. Langsung ngerayu. Rai. Sebagai sekretaris, jelaskan siapa ownermu ini. Oh, situ udah nawang siapa dia? Iya. Iya. Dia ini bosnya saya, adanya. Adanya? Adanya Ayu Saraswati. Ayu Saraswati. Ini asistennya Ayu Banyu Pinaruh. Ya, ini asisten lah. Ini. Di Kajang Klion. Ini, betul. Ini. Si somor ibak. Sila Yupi. Sila Yupi. Ya, sekan, sekan, sekan. Pasaran kok Sila Yupi. Artinya? Oh, si Usiarti. Marago, eh. Sopo? Sopo jenenge? Ini bahasane, Bu. Dewa. Ben lele, ben Jawa. Pang sing énggal dalan. Inggih. Beli sing jadolan patih maling saji. Nah. Wah, ini mah. Ini ngewawa jagat ini. Nah. Beli. Maling banten ya, maling banten. Ya Allah, ini maling banten. Maling banten kan maksud. Mana maling saji? Adan gelah patih maling saji. Aran itu, patih maling saji. Bani Déwa, servis enak di Déwa nih. Nénten wénten tios pan beli uning. Sebutkan. Ni. Sapi tuh. Wéh, gue ingat awaké takon. Ini apa awaké? Adané Ni Guyang. Oh, Ni Guyang. Inggih, titiang. Mangkin sapunapi kayun ratuné? Adi Ni Guyang Déwa. Inggih. Tak jadi besik raos kinasih. Inggih, Pak Dudut. Pak Dudut. Eh, ini kenapa Pak Dudut? Pung, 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 pung. Eh, kéné, mulai kéné. Nah, mapan beli suba jatuh. Inggih. Jadi tutané adi tinggal orang apa lagi Déwa kami. Nah. Maksud beli, beli kan ngajak tiang matunangan apa ngantén? Jak ngantén. Udah kue, tiang demen ajak ni kéné-kéné. Beli, kéto ja tiang. Yén beli dot ngantén ajak tiang aluh persyaratné. Apa syaratné Déwa? Apa, Rai? Mai kan kena ya. Padahal ngantén, aku takon. Cara asisten, cara kekong. ya nika ada ané urung. Mas, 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 mas. Mas, sampun masih. Ke samping masjid liu. Liu saniki lampun boleh ya, besik gén syaratné. Ya, nah, nah. Nah, nah. Pasti kali kanan. Sing. Nah, karpet, karpet nyedoh masih liu. Aman kan ruang bosé dadi rabi. Mana apa lagi Déwa? Ini kayak apa tinggal orang kan? Sugih kan? Tinggal sugih. Kaya kan? Kaya, ada sangat kaya. Kaya punya. Yén begitu, yén Anda, ya, tadi, Pak. Patih, Pak. Sang patih nganten ajak bos tiangé. Hah? Anggén gustin tiangé ditu dadi ratu di jagat Kediri Raja. Barengan tiang, Dik, bareng tiang, pang tiang ané ngisiang jagat Kediri ya ditu. Kéngkén, sanggup napi ten? Setuju ya, Rai, tepuk tangan ya. Eh, gini. Uyang, ya, ya. Kéngkén. Apa pertanyaan, apa, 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 apa? Dongé nagih bumi Kediri kéto. Yé, ratu, ratu, kan udah demen tiang kéngkén, kesanggup. Eh, cu. Hei, adi pedih dia. Pedih-pedih kali tapi. Biar kéné kita nyai dan bina dari saté tanpa bahan ke kau. Dan jangan ulang nantang ke kéngkén. Udah buatnya jani, mai. Kéngkén, ini minyakin dia. Iya, Nyai. Kéngkén. Dong tanda ngaran Nyai lah. Capek. Iya, betul, Pak. Kita urus engkau. Kéngkén. Nah. Oke. Nah, kali kan capek dah. Aduh, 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 Rai. Hai, Rai, koyok mencari siapa? Adi kuwe aja tuh. Aduh. Ayo, ayo, ayo. Bebarak mata nih, oi. Gini, gini. Uyang, Nyai. Kengkeng ini saya terima, Nyai, kejap-kejap bayang-bayang. Ah. Dia sedang ngomong keras gitu, dia sekali sedih, nggak kertas satu. Eh, dia pakai orang, orang. Ini aja bunyi, mana ada yang aja orang. Mana yang bunyi? Antos aja di mana? Antos ini jani. Ah, iya. Iya, pulang, pulang, pulang. Jaga, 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 jaga. Jaga, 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 jaga. Iya, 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 iya. Lapor mesti bos lagi. Iya, malu lagi nganten, jadi lapor. Sebani cak lihat mata dia. Wih, ada kala-kala piutu mari kanan. Agi. Ratu, nika patih malih banten mriki. Aduh, tolong, tolong, matanya sudah ngendih itu, barak sing bani dia. Patih, patih maling saji maksud tiangé. Magebug mriki, niki rejenge, rejenge. Patih saji, ada nih saji. Patih maling saji. Aduh, ini penadak bongol aja. Ya, ya, tiki Rakriana Madri. Paling saji makana. Inggih, Wati, iya sampun riki ajak tamiang wau. Ngetur, tiang ngetur. Maka gebug parikanan dira. Saya Wati. Yan mangkana mangkin, enak adak mageruang sanak bersama. Kau sami. Hati-hati, jangan, jangan, lurus, lurus, majanto. Lurus, lurus. Lo, lo, kau, lo, kau, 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 hati-hati, lo. Nah, Nyai, Nyai, lo, lo, adén, adén, kok ajak makejang. Pesuang, pesuang, iban Nyai tangkil ring Ida Hyang Betari, lo. Gawat deh, gumi, gawat, gawat, pesuang ibannya. Aini sami sampun rauh sisian déwéné Ratu. Enak pada matur kita. Matur, matur ngiring Hyang Betari lo. Nah, gitu, napang gitu, semangat, semangat. Pertama Bapa tusing matur-matur milu. Nah, kéto, Bang. Sami sisian duéné saking Ratu. Irika wantah king para sisia para sami.